Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alin and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blesa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufresina Mariano, Elisa Mariano, Lisalin and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick and Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Manlutak Medina and Polintan family, Almario and Sikat family, Arnel and Patrick Ocampo, Gil and Malu De Los Santos, De Los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Shelo De Los Santos, Gil Luis, Vianney and Bianca De Los Santos, Shane Torres and Naisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morares, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Isaac family, Nening Bituin, Joseph Alan Bituin, Lenny and Raul Gozum, Lynette Gozum, Aris, Rhea and Liam Hill Parchejo, Ruth Cadampog and family. Para king kayaduanan da Rites Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire, Neil Joshua and Ivy Sikat, Niña Arian Sebastian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuson, Alicia Kayanan, Randy and Napoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Frances Joy Ocampo, Benedict and Arlene Tua, Adriel Ben and Alia Briel Tua. Para pu king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Alicia Torres, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amor Solo Pinlac, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Samuel Senica, Erwin Sumbillo, Lerma Ocampo. Para king kaladua da ri Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Bituin, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan Severa, Roberta Huang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Estaquio, Felicidad Roque, Leonardo Manlutak, Dolores Castro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Junior, Joaquin Senior, Juanita, Cornelio, Cercia, Moina, Eddie Yap, Noli, Salvador, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Roselyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Rodolfo, Jose, Ramier, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Angel, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, James, Julio, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminihinia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Conrado, Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Sita David, Arnel Kasupanan, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina Elena, Nicolas Apolonio, Herminia Victoria, Pablo, Hermenihilda, Felipe, Marivic, Antonia, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana Macaria, Macario Elfleda, Paulina Felipa, Flora Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Bening Maxima Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Aurora, Jose Niki, Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Cornelia, Dionisio, Emilio, Jerome, Dominga Valencia, Estrelita Ocampo Manarang, Elena Gosum, Santiago Nunelon, Sosimo Mendoza, Irene Isaac, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Rosalina, Crescencio, Consolacion, Felipe, Leoncia, Enedina Angeles, Gloria, Virgilio David, Fatima, Pionela, Anastasio, Apolinaria, Luciano Lampa, Feliciano, Encarnacion Malig, Jesus, Teodoro Malig, Renato Vitug, Iluminada Dizon, Reverend Father Arnel Pineda, Rosita, Benito, Benito Pineda, ganakan tala naman pu reng anggang kaladua, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Masalpantayanan da kayang pepasiknakan at mepaitas ya banua. Aleluya. Masalpantayanan da kayang pepasiknakan at mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Mepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Jesus mepaitas banua, at banua magbalik ya. Tau Galilea, at lalawe ko banua. Jesus mepaitas banua, at banua magbalik ya. ya banua. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Alleluia. Tanggap kong upaya king Espiritung datang, bang ku patutu kayu keti Jerusalem, mabilug a Juda, mabilug a Samaria, angga sepu ning yatu. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Alleluia. 40 aldo e na lagan tipuan, alagad nang pakamalan. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Mepaitas ya banua. Alleluia. Alleluia. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pagmasusyan taya pu ngeni, ing ngening Domingo, ing solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, king katahimikan ganakan tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanggap ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Sanctus, Solus, Sanctus, Solus Dominus, Solus Altíssimus, Iesus Christe, Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusing mipnung kabanalan, at mipamatulan kaming pamipasalamat keka, uling ing pamaitas na banuang Kristong Anak mu, ya ing babie garantia kekami, king nung nu ya migpauna ing maligayang buntuk mi, karin kami naman manayang mayaus, ikaming galamen ning katawan na. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang dapat na, ampong ing tiru nang Jesus, ibat king kamumulan, angga na king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan na ning Banal a Espiritu karing taung pinili na bilang keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarianan ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku na ning Ibpa, a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan na ning danum, dapot ikayu e binang lambat ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ring apostol, at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan ing Israel king kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot, mikapmuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu, at ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan a Judea at Samaria, at angga karing sikoti na ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua, kabang makalawe la keya, at ing biga pimpana ne king panimanman da. Makalawe la pa banua, kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring kataung makaimalan a maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, Bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutuki tamu pu. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Ikong sablang tau magpakayu king mitmung tula, king Dios kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan. King mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Papanikya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak, atiup ding trompeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitan yeng kapurian ing Ari. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trompeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Keya dalit kayung kapurian. Magari ya ing Dios karing sablang bansa. Makalukluk ya king sagradung trono na. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono trono na manikya. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya, para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na sana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang anggang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king dane nang wanan ning Dios. Inya atyu lalam ning kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maygit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu. E mu king panaun a iti, nune pa king paintungul man. Pepailalam na ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk king kapulungan. At ing kapulungan ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na niting misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyo. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka. Jesus ngana karing keyang alagad, Ngeni akakit yu na nung makananung makasulat king ing Kristo, sukat yang dumalan kasakitan, at king katlung aldo, subli yang mie. at king ing pamanisi da ring tau king kasalanan, ba nong patawaran ning Dios, sukat mipanaral king lagyu na karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring maging pekasaksi tungkul kareting bage. Akit yu, itubud keng tipa kekayu itang pengaku nang Ibpa ku, inya e kayu mamako keti king siudad, anggang e kayu misuluranan king upayang ibat babo. Kaybat, piki nong linwal angga king malapit na la mu Betania. Karin, tinas no ring gamat na at binendisyunan na la. Kabang bebendisyunan na la, dinayu ya karela at mitas ya banua. Kaybat deng simban, migbalik no Jerusalem, kitmuan la king tula, parati lang atsu kilub ning templo, pupuri king Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu sisilim kekayu ngan. Kibati yu pu ring kasiping yu, mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu, ne? Agmasusyan taya pu ngeni, kalupa ing sinabi ku, kabang magumpisa tamu, ing solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu tamung Jesucristo. Atin pung metung animated film, potang pisasabian tamu pu ing animated film, nanu pung buri nang sabian nita? Cartoons la, ne? Papay, nga tamu, ne? Papay la reng kayabe ketang film, ne? Deng makalto. Cartoon, animated film, linwal ya pu niyang 2016, ing pamagat na Sing. Nanu ya pu pamagat? Sing, yan. Magkanta. Sing. One, two, ready? Yan, ne? Magkanta. At maili kayu pu, e kayu pu maili. Kaybat, ating metung karakter karin, ya pin ing protagonist, ing bida. Metung ya pung koala bear. Koala bear, ne? Animalis la kasi retang karakter kening film a Sing a ini. At ining koala bear, ne, atin yang sinabi karin, ngana, "When you are down or when you hit the rock bottom, the only way to go is the way up," ngana. Nung kanung misadsad ka, nung atsu ka king pakamababang parti ning bie mu, metung ya mu ing dalan. At itang dalan a ita, apin ing dalan patas. Nung misadsad ka king bie mu, when you hit the rock bottom, the only way for you to go is the way up. Ne? Patas mu, potang atsu ka king mababa. Bayu ya minukyat banua ing Ginu tang Jesucristo, atin ya pang gewa para kekatamu. Bayu na tinas pasibayu ing sarili na king banua, atin yang depatan para kekatamu ngan, ibat banua binaba ya, ibat banua migpakumbaba ya, ibat banua beba na ing sarili na para kekatamu. Uling ing lugud ning Dios, metung kareng karakter na ning lugud ning Dios, ya pin ing mapakumbaba ya. Metung kareng karakter ning lugud ning Dios, biasa yang magbaba. At ikit tamu naman, dimdam tamu, daranasan tamu, nung makananung ing lugud ning Dios, kakapmuan na la naman deng taung mababa. Deng taung mapagkumbaba. Potang mumuran, ini pu pane deng gagamitan analogy. Potang pisasabian ning lugud, ing grasya ning Apung Ginu. Pota kanung mumuran, nukarin magpondo ing danum? Ketang mababa. Palage yu pu, ing danum uran manatili king bundok? Ali, paneng bababa yan kareng ilug. Uling ita ing pekamababang parti na ning bunduk. Kareng dalan, abalu mung balu nung sanung parting mababa king dalan, itang banda ketang Santa Ursula, pane ating danum karin, uling mababa, karin magpondo ing danum. Makanyan mu naman ing lugud ning Apung Ginu. Manatili ya ing Dios, ing lugud na, ing grasya na, karetang taung magpakumbaba, biasang magbaba. At kening kababan tamu, pekiabayan na katamu ning Apung Ginu. Pero e ya pu mayayari karin itang pekiabayan na katamu king kekatamung kababan, nanung gewa na? Pauli ning lugud na, tatas na katamu naman. E ya mu mekiabe ketang kababan tamu, nune birian na namang mitas tamu kabilian. Uling ing lugud ning Ginu, e na katamu paburen manatili king mababa. Nune buri na mitas ing kabilian tamu, mitas ing pamibiebie tamu. Kareng ninu pu reng anak keni, ninu pu reng anak, ninu pu reng anak kekayu, magtas la pung gamat? Magtas la pung gamat deng anak. Balamu mu, e ko pu meging anak ne. E ko pu magtas gamat. Meging anak tangan, ali pu? O, e ko pu magtas gamat, tas ko pung gamat. Yan. Meging anak tamu ngan, meging anak da katamu reng pengari tamu. Ne? E ta pu kakalingwan ita, agyang pengari na kayu, anak da kayu pa murin deng kekayung pengari. Ne? Metung pung mindset kareng anak. Potang akakit dong mamagkasakit ding pengari da king karelang kabiayan, nanu ing mindset da potang dinagul la? Na? Sopan. At deng kai, pwede tayang gamitan itang amanung buri da lang itas kabilian ding karelang pengari. E yu pu aisip yan, yang akakit yung mamagkasakit magobra reng kekayung pengari, buri yu potang tinua kayu, magobra kayu, buri yu itas yu la, level up yu la. Ne? Makanyan. Nya pin, ing Ginu e na katamu mu pekiabayan keng kekatang kasakitan, nune tinas na katamu naman kabilian, uling kaluguran na katamu. Metung ya pung pawagay ning milyari ngening aldo, pagmasusyan tamu, mitas ya banua. At aliwa na mu pung yan dili ing mitas banua. Nune, kayabe na katamu. Panayan na katamu naman miras karin king banua, mitas karin king banua. Nya pin nung pakiapusan taya ing lugud nang Kristo para kekatamu, ing lugud na biasa yang magpakumbaba. At ing lugud na tatas na ing kabilian tamu, aliwa itang bababa na katamu. Ne? Nya pin masanting mu namang lawen ing kekatamung pamidapat-dapat king pamibiebie tamu. Ing lugud ku ba king kapara kung tau, lugud ku kareng pamilya ku, lugud ku king asawa ku, lugud ku kareng pengari ku, kareng anak ku, mitatas la ba o mibababa la? Makalungkut, ne pu, kareng social media, a nakatang karakal a babasa, ining asawa na, migpakasal la, meng babai ing lalaki, nanung gewa na ning asawang babai? Nanu pung gewa na? Penyira ne ing asawa nang lalaki, nanung pemag-post nang mialiwang bage, makanta ba ing lugod? Mamakarine ka? I-down mya? Ing misan king bie mu, liguran mya? Balamu ata, e tutung lugud ita. Ing tutung lugud, biasa yang magbaba, at ing tutung lugud, pagnasan na ing mitas kabilian detang taung luluguran na. Nya pinanyawaran tamu pu ngening Domingo ngeni, Ginu, apakiapusan ku sana ing lugud mu. Lugud, biasang magpakumbaba, at lugud, apagnasan dang mitas ing kabilian ding aliwang tau. At mananu na sanang kabang pagmasusyan taya pa murin ing Easter season, iti sana ing maging tula tamu na misan king bie tamu, mitas tamu. Mitas tamu, akayabe tayang pasibayu ing Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Ngeni abe-abe tang ipasyag ing kekatang kasalpantayanan, akakit ya pu ing kareng screen tamu, itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, dinalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Birhen Maria, inasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Busal ning tula ampon sayang pawaga ning Paskua, taimtim tang manalangin king Ginung Dios. Ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampon panigapunan ning Anak na, makanyan na naman burian lingusan ing kekatamung kalukan ampon kapakumbaban. Karing balang kayadwanan na tang makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Indu tamung banal a kapulungan, ban Jesus, paralan ne karing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning balen, ban Jesus, itubud ne karela ing espiritu ning ustisya at katutuan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, ban king kapamilatan ning pamaitas na banua, ing Ginu, tarian na lang yuli king ligaya banua, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sasamba king tune Dios, balang misasan metung king lugud ampong pamikakapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, balu mu king bie nang kasalukuyan ing tau, pagarian ne ning mialiwang kalipitan ampong kasakitan, tingiran mu sana ing kayaduanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampon pengaku ra. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, king mipnung kapakumbaban, daraun mi ya keka ngeni iting sakripisyu bilang kapagmasusyan king pamaitas na banua ning Anak mu. Pagkalam mu sana king mitas kami naman banua king kapamilatan ning pamakiagum mi kareting banal a misteryu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ayagan yang pepakit karing alagad na kaybat ning pangasubli nang mebie, at mitas ya banua king arapan ding panimanman da. Ban kanita, apapalyarian na kaming mirakayanan king kadiosan na. Inya sa at maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, ambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, ampon ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, ing pamituan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung pepaitas banua, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, paintulut mu kekami keti king yatu, ing gampanan mi la ring banal a misteryu mu, ing lugud mu king bie Kristianu, tairan ampon idala na kami king ligaya, a nung nukarin mu na delang makapauna ing pangatau mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu sana ning Dios a lubus mayupaya, ngeni king aldo iti, ing bugtung nang Anak pepaitas ya king banuang matas, layun biklat ne para kekayu ing pasbul ning banuang kakarinan na, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Pagkalub na sana kekayu, king nung makananu yang pepakit i Kristo karing disipulu na, kaybat ning pangasubli nang mebie, makanyan ya naman sanang pakit kekayu king tulang alang angga, potang subli ya naman keti, ban mukum karing mabie, ampon karing mengamate, ngeni at king kapilan pa man. Amen. At i Jesus, a sasalpantayanan yung makalukluk king wanan ning Ibpa king kayang kaligayan, akamtan ye sanang tangalan agpang king pengaku nang mantabe, angga king kawakasan ning panaun, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pepaitas ya banua, alleluia. Pepaitas ya banua.